Ikaisa a tamuk na tamuk a sia nanggastu sa lalan sa Allah. Inigastu sa symposium. Inigastu sa kinagpuasa. Inigastu sa kinagkagi. Inigastu sa manga taw a pambatia, pendakwa. Na entu ba i tamuk antu a ad'afan mudha'afa. Pedtakep-takepen nu Allahu Ta'ala. Entu ba i tamuk antu a nakasugat. Ya den ikadua a tamuk na malun nafaqatun fi sabilit taghut. Tamuk a sia inusal, sia ginastu sa lalan sa saitan. Mamba sa manga galebekan anan. Ampun kanu bua. Ya pegkuan na manga galebekan gagapira pulu ngibu. Pendayun-dayun na 10,000. Ulama na 20. Langun na nakanggastu nengka lu ba na fi sabilit taghut. Ya nin maana na lalan intu sa kanasaitan a gay. Ampun kanu bua sia panadayun-dayun. Ka endu tanu di makagkukum lu sa gay na hari kiam. Ngin i makua nengka sa nakaislam? Kabagel i palitiaya nengka. Ya kabagel, kabigan ka amaika pero i palitiaya nengka sa Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu na pamagupisa tanu para di tanu makagkukum lu sa gay na hari kiam. Na ambu ba i tamuk anan. Malun nafaqatun fi sabilillah, malun nafaqatun fi sabilit taghut. Tig u manga ulama, taghut a langun a liu sa kanu agama. Ngin i manga sample nin? Gastu nengka sa kandalemet. Pedtabanan sa dalemetan na gagapira pulu ngibu. Ped-symposium ka, ka sublay ka gagata ketengin sa 100. Penggastu nin sa langun a inisapal u Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, para di tanu makagkukum lu sa gay na kiamat, na dua timan bu i pakailay nu sa tamuk anan. Tamuk sa dunia, tamuk sa akhirat. Ngin i kadtalu ni Isa, ij'al dirhamaka dirhamain, dirhamun fid dunya, dirhamun fil akhirah. Apia nia ba i magaga, ngin? Bali ka, tig i Isa, i tamuk nengka sa dua timan. Ngin? Aden tamuk nengka sa dunia. Aden kulta nengka na embalay ka. Apia pira kanda na da diskas. Aden kulta nengka na pamasa ka sa trak, da diskas. Langun a kalinian nengka. Uged na di ka mipatani i akhirat nengka. Ngin i maana nin? Langun a walay nengka na penu na palitan. Na u benal ka masgit a steady brownout ka, apia satiman na bal, di nengka katika peganggay sa masgit. Kapaniwalay na kapagbilu bangkawat den i manga pasin. Wa anta mas'ulun amama Allah. Ingati ka, ka seka na makaidsa den sa leka na kapagubay ka sa masgit. Steady brownout ka dala lighting. Inunta na manga walay nengka na gagapira pulu ngibu i lighting. Ngin pan i ikadua, ingatan tanu. Ikadua ni Imam Shafi'i, kena mawag i kambalay, kena mawag i kapamasa sa ngin a pagadan. Ugaid na ya mawag na amaika kalipatanan nengka i akhirat nengka. Ya nin maana na da tamuk nengka. Enu ba i manga pagali tanu a Arab, qala ta'ala fa'tabiru ya ulil absar. Manaligi na kalsada papunta Gensan, papunta Zamboanga, papunta Marawi, Piandao, Davao. Biwang kawanan na ya nengka bu mailay na masgit a talab ka kana Arab. Aywa. Pabarang kasagaran ka na ya nengka mailay na walay na bilyaran a kana Moro. Mawag lu na walay na manuk. Allahu Akbar. Ya nin maana manga pagali ku, na di sia gamiskin. Kagina garanti nu Allahu Ta'ala, langun a gastu nengka sa lalan sa kapedsambian. Qala ta'ala, wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuhu. Langun a penggastu nu man, tig u Allah, na pedsambian ku. Qala ta'ala, wa man yuqridallaha qardan hasanan fayudha'if lahu ad'afan kathira. Gagaga nu Allahu Ta'ala. Ilay nu langun a taw. Sia kanu sa manga dalepa na Arab a uman guna bagisgi tamuk nilan. Kagina ya inupaman ta tamuk anan na mana uni. Tamuk na mana uni. Amaika pagyugan ka garakel i palay nengka sa kata na ibubul nengka. Ka ibubul nengka na makasaut sa 30 ka saku. Makasaut sa 40 ka saku. Amaika di nengka ibubul na kebri mu. Qala ta'ala, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Tukawi ka ba? Tukawi ka. Bubul ka na di ka tumagu. Ku taginep ka bu na makaantuk ka. Makataginep ka sa lambra makaantuk ka. Ya nin maana na dikena ipedtagu i tamuk. Kapenggastun. Ya kapapakay ta tamuk ka pegkuan, penggastun, pegkuan, penggastun. U di nengka gastun na nakain sa kupung ban. Ingat kanu aden manga kultan. Kanu tanu makagkukum. Amaika aden kultan ka petatanggitan nengka. Nakasaut sa 500, 300. Taman sa sinamadepen i senang. Na aden bun nengka taw a nakasisita bun a apia sakabaso ka apia da nengka mantika mapinem. Nakayudep ka bun sa masgit, apia sa pila ka da nengka makadua, makatabun. Na tanudi ka ka ipaminta ka na malaikat. Ipaminta na malaikat i taw a sinemedep i senang, na apia sa pilak, na da nin makasadaka, apia sa kabasu a kapi, na da nin makapainem. Ya leka sa tamuk a endaw i makanggay nengka, taman a di nengka pan makanggay na dikena leka, na ngin? Inisalig u Kadnan mu sa leka, aden gay kuan nin. Tig u Allahu Ta'ala kani Daud, "Ya Daud, al-malu mali, al-aghniya'u uqala'i, wal fuqara'u iyali." Namba i kawasa sa Nabi a si Daud. Ya nin pan pandayan na putaw. Aden pan manga taw maya ba surian i taw panday na putaw. Amaika manga limbang ka miyug manga luma, tig nin, panun den i kapagkiung ka sa manga taw anan, ya nin bu pandayan na putaw. Timbang a ya nengka pidsurian na si Daud alaihis salam. Sa niat nengka. Di magaga na kapan nengka. Uman i isa sia na katawan nin. Bagu sinemia na nakaganat sa walay na minggudi apia. Katawan nengka ngin i nakahanda nengka. Qala ta'ala, "Balil insanu ala nafsihi basirah." Su manusia na katawan nin i ngin i natangga nin sa kinasia nin ba. Ngintu ngin i kahanda nengka ka minanga i kasia. Na upama ka makaliu sa kanu paritiaya sa Allah endu su kahanda, na entu ba i kanugun nin. Ikadua, usul a maitu na usada na agama. Tig i Imam Ahmad, na hadis a nakabpun kani Nu'man bin Bashir. Ya kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innal halala bayyinun, wa innal harama bayyinun," ila akhirih. Ya nin maana, na ilay ka pia-pia i leka uyag-uyag. Ilay ka pia-pia i leka pantiali. Ngintu, leka uyag-uyag, leka entu a pantiali na dikena haram, ka apia ngin i kapia na niat nengka. Amaika ya nengka ipaguyag, endu ya nengka ipagkaselaran na haram, na tanudi ka ka apia su sambayang nengka, su puasa nengka, ingati nu ba sekitanu manga mama, ka makambalegkas tanu sa lalu na dalemetan, makambalegkas tanu sa lalu na pinanegkaw, makambalegkas tanu sa lalu na pidalimbut, ka apia mulian ka pan sa kadsambayang, na not counted i sambayang nengka, ya nin sabap, na kagina ya nengka nanggastu na haram. Pinanudtul u Allahu Ta'ala kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i mama kanu timpu nu Musa. Rajulun tawilus safar, madda yadayhi ilas sama, faqala, "Ya Rabbi, ya Rabbi, fa kaifa, fa anni mustajab, ta'amuhu haram, wa malbasuhu haram." Panun i katalima mama a nakapila lagun na initunggul nin i lima nin, taman sa naguket i buk na kena manengkut. Na panun i lupa pakibeneng nin. Na bagulian den, na ya ku bu, tig u Allahu Ta'ala, sabap a da katalima lun, na su pegken nin na haram, na su paginem nin na haram, na su balekas nin na haram. Langun-langun na nia ba, para di tanu makagkukum. Ya nengka kataw midsambayang ka, ya nengka kataw mujahidin ka, ya nengka kataw na mipuasa ka, dikena ka inisalimbuat nengka na manu ka kapitbahay nengka. Manga pagali ku sia kanu agama. Uri na ipenggabi, ipembuka nengka nan, na nakua na puket a pagubay nengka, ka seka i pakauna pedtagu sa puket a kapen nengka. Na tanudi ka ka kanugun a kinapuasa nengka nan na magan. Kagina innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Su Allahu Ta'ala suti, di nin taliman i dikena suti. Ikatelu, langun tanu sekitanu. Dapat sa panami san sa mera kapendayung ta kapenbanegkaw. Ugaid na ingati kami uyag-uyag nengka nan, ka upama ka kasimbulan na di den taliman nu Allah. Ilay nu man si Abu Bakar, hadha Abu Bakar radhiyallahu ta'ala, awwalu khalifah. Ya adat i Abu Bakar, amaika gemanat a di pedtilagan. Kena mesa kita ba gemanat a telu ka saku, telu ka lampay. Ya nin kauma sa ped a isampak man i pastila, ay lutang bu. Ya nin maana, manga pagali ku. Bagu gemanat na di tilagan. Uras kanin peyakaw na nakadumbak sa manguda. Kanu kinadumbak nin sa manguda na nauma nakagutem. Bali nakaintas kanin kanu manguda antu. Tig nin, aden pegken nengka? Kagina lagid a masigit, manga mataw paganay. Tig nin, aden. Guna nin makan na sekanin i natademan i idsa nin na nakan nin den. Apia ka maitu, tig nin, endaw nengka kinua i ipakan nengka sa laki? Ha, enun guma u, tig nin, bagidsa nakan nengka? Tig nin, sabap sa kanu kapegkagutem ku na nalipatanan ku i kaidsa ku sa leka. Nia importante endaw nengka nakua. Na kagina mantangan gay i taw paganay. Pia-pila na kuan mo na tayu ni. Ya nadtalu nu manguda na entu ba, tig nin, a nakan nengka ba antu na natabang ku ba intu a dalemet. Allah, ya nin maana na nakuan, nakatabang aku. Na entu ba i nakuan nengka antu. Guna makineg i Abu Bakar na dinudu nin su ngali nin. Namba i kinabetuan sa qa'a luqmatan. Ya pedtalun a qa'a, na dinudu nin su ngali nin ka endu nin mauta. Taman sa nauta, ka dudun nengka man i ngali nengka na mauta nengka. Apia pingat nengka ba na mauta nengka. Ulian antu, na Guna nin mauta, na tig u manguda, ngintu ka inuta nengka? Na tig nin, inikagilek ku den su kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu jasadin ghuzziya anil harami fannaru aula bih. Ya nin maana na langun na lawas a ya nin ibaguyag na haram, ya den iga lawas nin na haram, na mas tinumu inidtug sa apuy sa naraka amaika di edtaubat. Namba i ikadua, usaran na agama. Na langun tanu nia manga mama, ilen tanu kuna ngin i da pantiali tanu haram, ngin i da kanggalebek tanu a ya maitu na di kalinian nu Allahu Ta'ala. Ka entu ba i makapakan tanu sa manga kaluma tanu nia, atawa ka entu ba i makapaguyag tanu, ka dugu na kapedsimba tanu sa Allahu Ta'ala, not counted. Ikatelu a usaran, tig i Imam Ahmad, i agama. Na hadis a nakamun sa kani Aisha, a kaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum muhdathatil umur. Ya nin maana na kalimu-limu kanu, tig u Rasulullah, na ingati nu ka kabaguan nu su agama. Ya nin maana na makanggalebek kanu liu sa kanu manga galebekan a da manggalebek u Rasulullah, da makasugu nu Rasulullah, da madsipat u Rasulullah. Langun na galebekan a liu sa kanu pinggalebek u Rasulullah na enduken, kagina min shuruti qabulil amal na al-muwafaqah awil mutaba'ah. Ya nin maana na isa inan a sarat a katalima kanu langun u galebekan amaika makaayun atawa ka makaunud lu kanu kinanggalebek u Rasulullah, kagina namba i inipapaitu u Allahu Ta'ala a tuladan a bayanan, qala ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Da den mapakay a unutan tanu, ya tabia na su Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lemud a balingan tanu sa maudu. Ikaisa antu na mama atawa ka babay a minatay sia sa jihad. Na idsa nu kanu ginawa nu, ngin i nakaludep kanu, ka amaika nakaludep kanu na pipia nin den i ginawa nu, ka apia ngin a uras, ka matay kanu na sekanu ba nan na endaw den i kinapatay nu, taman a di magubal i dunia, na su amal a kinapatay nu na istidi bun intu a balas a ipagenggay nu Allah. Ikadua a nadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apia matay den su taw na tajri, maana lawas a di den ka-stop, maana lawas a di den gelen, na rajulun mata taraka waladan salihan yad'u lahu. Mama, babay a aden wata nin a natagak nin a mataw magibras, mataw edsambayang, salih, antu ba i mangeni sa lekanin. Na sikapu kun i manga wata nu na ngin, langun na wata nengka mataw edsambayang? Aden bun wata nengka mataw endua? Aden bun wata nengka makabatia sa Quran? Aden bun wata nengka mataw magibras? Ka amaika da, na tanudi ka, ka amaika matay ka den na da makapagabugaru sa leka. Ka apia matay ka den na su wata, wa fi riwayatin, idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa thalatha, waladun salih yad'u lah. Kagina enduken, ped sa kanu mustajab salasu da'wat, laisa bainahu wa bainallahi hijab, na da'watul walad ala walidayh, su pangeni nu wata kanu lukes, wa fi riwayatin, da'watul walidu ala waladih. Ya nin maana magidsan ya mangeni su lukes atawa ka ya mangeni su wata, na da den pageletan nin kanu Allah, na pedtaliman nu Allahu Ta'ala. Na sikapu den i wata nu nan, kena ipasapal i kapangagi sa Inglis a nia ka ipedsugu. Ugaid na di tanu intalipandai kapangagi tanu sa kitab. Apas ka i wata nengka nan, ka sia tanu ba malubay. Saguna na malubay tanu sa kapangagi sa kitab, tabia bu. Madakel saguna a madrasa a minatay. Madakel saguna a wata a pinanda sa kapangagi. Ya tinumu na lukes nin, ya nin kandan i kapangagi sa Arab, amaika ya nin kandan na kapangagi sa Inglis. Taman sa ipadzikir su wata mapita, amaika Inglis. Belapitan bun u maulem. Dua gay su Arab, su beleka su pegen. Pero gay nin drawing ka 25 bu kulta. Amaika kapok su wata ka kasipatan, di nin bun mailay kanu lukes nin i malini sa kasigkil. Ugaid na katawan nin taw nin tabia bu sa ikadua. U kapok ka man datu na raka den bangagi ka bagiskwila ka bukas. Maya ba i kanggula tanu saguna. Lu kanu sataun, ka gagatayu kataw i wata a tunda nin a ipadzikir lu sa eskwila. Hoy, kena ipedsapal i kapangagi sa Inglis endu Arab. Mubu su manga lukes tanu paganay a kena nilan kailangan i Tagalog, kena nilan kailangan i Inglis, enduken? Kagina su manga lukes tanu na kena nilan nasisita i kasugul. Naguyag silan sa lu den silan kanu dalpa nilan. Saguna ba nia, na ya kararakelan a wata tanu na Tagau. Mana talaw a talaw. Ya nin mana na di nin mauyag kanu dalpa nin. Ya tabia na makaedtu. Na ngin i gamut nin, kailangan na back to back. Makasabut sa English, makasabut sa Arab. Baya ba ganggula tanu nia. Nia karakan tabia bu sa kanu, kena kani badang ku manga babay. Ya tabia maging sekanu bun. Na ya ren na nia karakan a uyag-uyag tanu, na u kapun katun sa ped a dalpa. Na ya nin bu kapia, na makasabut ka sa Arab, na makasabut ka sa English. Back to back. Peta bira mani back to back. Mayan ba sa lima. Merer, muni dua timan i lima nin, gusto ko lima nin. Kamika kadsuntuk ka 500 i, so ay lima nin kakababusan. Sia manan sa kakang ka kapagagawa ribun makatu. Ya nin mana na piandu i ba lima, 500 sa dua timan a lima. Mamba i back to back, makasabut sa English, makasabut sa Arab. Di tanu ren isabali, kena ipasabali ka pagagi sa English. Pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ta'allama lughata qaumin amina makrahim." Pinakamapia a mama endu babay na makasabut sa basa na ped nin. Na enduken di ka pagaka, di marupan-rupan, di ka tereduran, kagina meka mbitiala kasabutan. Namba, uratan, ugaid a di tanu mabalan talipun i kapangagi tanu sa Arab a nia. Na enduken, nia ba i kawanan taman sa akhirat a tapikan ka nin. English a nia, ya nin bu kapia, na u makapasad ka sukayan, na ikalimu ka nin. Na u di ka nin ikalimu, da natagan nin sa leka. Ugaid a amaika Arab, di ka den ka makasutan sa maya ba kani Nu'man a nia. Atawa kandusan. Aden bu wata nengka, seka babu enggu seka bapa, oy, a makabatia sa Qur'an, sa ya sabap a kinabatia nin na sabap sa kanu lini nin. Hadis a nakapun sa kani Ali radhiyallahu ta'ala anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'al Qur'ana fastadhhara wa ahalla halalahu wa harrama haramahu, adkhalahullahu al-jannata wa shaffa'a lahu asharatan min aqaribihi kulluhum ujibatin nar." Rawahu Tirmidzi. Ya nin mana, aden wata nengka a mataw matia sa Qur'an. Babay mama, asay mambu na iberen i taman a katawan na kabatia sa Qur'an. Muli santu, na langun-langun na halal na enggalbeken nin, langun-langun na haram na pananggilan nin. Payurupen nu Allahu Ta'ala sa surga, muli sa kayurup nin sa surga, na enggan nu Allahu Ta'ala pan sa pira tig nin. Hay sekanin a wata a minatia sa Qur'an, hay sekanin a wata mama, pamili ka den sa 10 kataw a pamilya nengka a masupeg sa leka a pakanaraka ka tapik ka lu sa surga. Sabap sa kanu kinabatia nengka sa Qur'an. Tagaken tanu inan. Iutan nu manan sa ikatelu a. Ya nin mana na apas ka aden wata nengka a mataw magiberas. Apas ka aden wata nengka a mataw endua. Katawan nu. Indua ka nin sa subu. Hu Kadnan ku, ikalimu nengka saki enggu su dua a lukes ku, si ama ku enggu si ina ku. Endu su langun nu manga Muslim a manga mama, endu su manga Muslim a manga babay. Endu uman i kapudi na indua ka nin, endu ka uman alas 3 na indua ka nin, tawagan nin manan su Allah. Endu ka selepas na tawagan nin su Allah. Di matag temulug, ya tabia tawagan nin su Allah. Apia pan ya nin kaaden i sekanin a ama enggu seka a ina. Ya den manga kadusan nengka sa dunya a da nengka malipus. Sabap sa aden wata nengka a salih. Ya da ula, na ya madtalu nu entu ba a lukes ka sagay-sagay na pegkulangan nu Allah. Ya madtalu nu entu ba a lukes na tig nin, "Rabbi ma li hadha." Ya Allah, gagadan ku a benal sa maya. I sagay-sagay na kakulangan i kadusan ku, apia nia ku den sa kubur. Ya madtalu nu Allah, "Hadha istighfaru waladika." Kagina seka tig nin a minatay, seka a mama, seka a babay, na aden wata nengka lu sa dunya a pendua sa leka. Na ngin i kaangan ku ya nengka wata na hafid. Ngin i kaangan ku ya nengka wata na tidtu i katengel nin dakwah. Tu na indua ka nin bu. Indua ka nin bu na insya Allahu Ta'ala na kakulangan. Kena ku bagengesek manga sample. Pamakan wata nengka abroad. Uman tawa na mapapet. Tig a manga taw a, ngin a nengka nakambalay sii sa petula? Tig nin aden abroaden. Na amay ka pamasad manan sa multikaf, na tig nin aden abroaden. Na ngin i kaangan ku amay ka aden wata nengka sia sa dunya asal. Na su Allah na ya nin kalinian na malibes i kapangeni nengka. Namba i tabiat nu Allah. Na amay ka malibes i kapangeni na kalinian ka nin. Ina ka maitu na namba i ikadua. Pagapas kanu sa aden wata nu a mataw magiberas. Pagapas kanu sa aden wata nu a makapagamal sa salih. Langun na wata a migkapia na sia nakaukit sa nangagi. Da kanu maginugut sa tumukor kapia taw di mangagi. Langun anan nasisita na kapangagi. Ngintu ka ipagamung ka i manga Muslim a babay enggu mama pendua? Ka nan tu a di nengka iamung. Hadis a ya nanudtul na si Baihaqi. Nakapun kani Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu qal, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man istaghfara lil muslimina wal muslimat, kataballahu li kulli muslimin wa muslimatin hasanah." Hoy, makaamung ka i muslima, babay enggu mama, na uman i isa kataw na paka-score ka sa sawayu a mapia. Na ngin i kadakel a Muslim sa Pilipinas? Ngin i kadakel a Muslim sa Singapore? Apia nia sa manga dalpa na manga apu na nia kajitel nia, manga pakiutan i jitel. Na madakel, nia ba nia pusu nia na wata magaling Jackie Chan na migaji. Manga artista nia na saguna na ba magaji, ba mbalik Islam. Ugaid a madakel mambu a Maguindanao na liu Islam. Ya nin mana pakadsaliu sa madakel ta mesikat a mama a limurap sa agama. Tagaken tanu manem, lu tanu sa ikatelu. Ya aruman antu ikatelu na piamatay den antu taw na da bun pali nin i kapagiseg nin, tajri ujurahum ba'dal maut. Na ikatelu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na rajulun mata mualliman nas al-khair. Su mama a minatay a timpu na da pan sekanin matay na mategel i kandakwah. Timpu na da pan sekanin matay na mategel i kagkutba. Timpu na da pan sekanin matay na mategel i kasampay sa dakwah. Langun-langun na nia ba a manga mama na apia ngin a uras ka matay na da pali nin, sabap sa su langun-langun u napamandu nilan, langun-langun na nauma na agama, na di kayu-kayu aden sakataw ba a natutu atawa kayu ba nakatuntay. Ya Adri sa tinawag u Rasulullah na si Ali a mamanugan sa lekanin sa midsapa. Tig iyan a, "Ya Ali, fa wallahi la an yahdiyaka Allah rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am, wa fi riwayatin khairun laka minad dunya wa ma alaiha." Sakataw bu a taw a mapamandu nengka a sa makadsabap sa leka, tembu saguna ba nia, na nia den ba i ipendakwa sa langun a Bangsamoro nia. Magidsan i kalilan ka, atawa ka magakika ka, atawa ka gkurban ka, na ya ka den kuana su manga ulama, su manga pabatia sa Qur'an. Ka di kayu-kayu kinakayung sa wata nengka antu na aden sakataw a taw a natutulu, a lu ba nakadsabap, na nakayung pan su wata nengka, na nakatutulu ka pan sa sakataw a taw, na liu i kapia nin sa dunya endu akhirat. Kena ya nengka pagkuanan du den san na manga galebekan a ya bu galebek a kapedtatawa na taw na setan. Dua timan i tamuk. Tu ba pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah." Suratul Anfal. Hoy, namba tamuk anan, tig u Allah, endu pamilya ba nan, na masela ba nan a fitna. Ngin i sabap in ka pidtalu nu Allahu Ta'ala i fitna? Dua timan i tamuk, manga lusud sa tian. Seka aden kulta nin. Sekanu manga babay aden manga tamuk nin. Dua timan i tamuk. Malun nafaqatun fi sabilillah. Malun nafaqatun fi sabilit taghut.